Kokti Shahoro Shamusta Tangle Niago Shoksai Zaka, Quaishonare Kamini Shukote, the Burmani Kungsa Palno. Our Kamitapla Zaka, Palno Bishingo Tongmani, Rankok Tam Sini Mani Kane. Our can Sukodev, the Burmani Bupai Unite Kungsa Palno, so by school like Lanka Shamusta Klanero. Party Mukokti Shahoro, Quaishonare Amsayo. Tiprasarok ni hamna sana ni lama onuk zaka busu engai basa mani mangpile kaisa te kaisa no naisle mani te khamai mani pati mungna te samung hamya khlai mani abo hai pati mungrok abo katal pati munglia chini tripura hastewo kokti sa horo haino hai samustra tanglai rok ni yago sok chai de zakha huai sonarai kamini sukudev debar mani phungsa phalno abo bai khamai thapla zaka phalnok bisingo tongmani rangkhok tham saini mani khanai Aba ekhano sugodev debar mani bufayongni te khungsa phalno sobaisku khlai klang kha samustra khlainero party mukokti sa horo khwaini sonarai amsayo khungsa susruk tongmani phalno soksai klang jak mani bai bisma bai jak bai baksa tabo khwai sonarai kamini sugodev debar mani nukhong boisar mani hor ekratawo khamohini yangni bor rokhai khana hokau bokles ngai kuli bari bo phone khaimani ngai bobo hor mukri atha kothang juno phone khaihon malia cái chừng phải cho cái liệt tin phun thì thấy mà nó ni nó dugan bising ro tam tam mane to mani mun tam dugan to bising khai cho tay to bising to rồi em na ni tùy drum rock tùy những man drum càng rock glass rock rong ta đang giá dugan ni mani thok rock xong rồi bề mà agar rót to nó có lang thang ta cái mod bo jaga mon ni mod dugan anh mod dugan đấy đi có mong ta anh dugan mình lock khai tay mane mod du paran bung tam rom sundurai neng orang dukan khai teman koi bos orang kah? Ani mau orang dukan khai pas bos orang solik kah? Nin bung khai? Sudah. Cái neng tam ini kah khai jadi nin mono budak budak sok kata mana bini cina hor nang kah pun tidak hemat tong. Ang khai mau bunya sok kah hinu. Enggak usah cok kami adalan mau. Nin ni sok turun aja dekat dukan di pura. Ang lagi bawa apa tu kebay sih himas sekerja. Salimah bukan angkat kasar botang khai sabok hori kelang tangan tan. Nin kun sonde horo tong. Ani sonde hok khayan motor sekerja. Ba party ba jati rok tu rok. Party rok ni bagai tuang apa sonde hok khayata. Okay, oh bazar teku ni rok sesuai cukup dah khai jaka. Ini tak kaisa mana ni kaisa baik kah. Sebaik kelang. Bin kai beri dukan. Bina botim sabta bawa tu bung itu kira hari sama kita pusuk kayu bawa. Gai bini bawa sebaik kelang kata. Bin tim sabta dijak. Gak usah sampai kelang tangai tayang kajian, nubu lihat kai. Ini kem no sonde ho kai marok. Sonde ho to tayang no kajian, kun sonde ho to kurinyo. Ini no dukan bising apa surong ni malok no. Ani ho dukan bising ho prai to bose 3-4 kai jatong. 3-4 ni. Ini nok bo. Nok to. Tang mana iba balok khaba. Nok tak lagi ko pasu masuk ya ko to bo ngorok di natong kotap. Peti ro bu natong kotap. Cái neng mo tam hing mo buina sok na tu hay nok khak sonde khai tang buina sok hinu mana borong no khai sonde ho khayata mana to pon buina sok kai nyata mana ko ngor hor besana mo ton tong mana thapar ho te ro besana mo takrui Jengbai jengna abai ke kaisa te kaisa hamya khlaina ni nahar mungo warai chaklai samu hamya khlaire tonglai ke bopro hamlai chalai sinai chini dofani bororo abno teiwana mate mangmau hasin sinai duklai lukuro Bureau report chini khorang